700 po. Papa Kupa, kilo, shall we po? Girl. Hello, Kuya. Hi, Mel. Shall we? Hi, Bad Luck. Shall we say Twitch? Becky, hello. Shall we? Sa Mexico po. Sa Mexico po. Bakit po? Bacolor ka lang. Baka PSU ka din. Yes. Essie, hello, shall we? Oo. Magdati ba makita niyo ko doon ako nag-aayos sa school? Teka. Anyo, hello, shall we po? Hi, Jackson. Yes, why? Hi, JJ, shall we? Woody, hello, shall we po? Thank you sa pagtatap, Woody. Hello, Lurch. Favorite ko yan, Woody. Hi, Rons. Shall we? Monyo, hello, shall we po? Thank you, Woody. Thank you so much. Ay. Thank you, Woody. Thank you so much. How are you po? Kumusta? Arik. Jay po, hello, Shabi. Nakakainis sa matagilid to, nakakainis. Ganyan ka lang. Hi, Koy, Shabi. Wala, te, wala akong nalis. Hi, Dad. Shall we sa you? Dot na ID 10144. Diwa? 93. Hello, DJ Rollin. Shall we po? Hi, Davi. Shall we? What? Wait lang po. Wait lang po. Hidra, hello. Shall we? Matas yung buko dito. Gusto ko lang paayos yung yung buko. Kaso, di pa pwede. Sa katapusan ko pwede. Weavers, hello. Thank you sa pagtataka. Ito lang guys Kasi nakakainis to eh. So, masayad siya. Yunatan, hello, Shaggy. Okay.
Wala, hindi pa pwede eh. Kailangan pa namin mag-ano.